trag dich durch die schweren Zeiten, so wie ein Schatten werd ich dich begleiten, ich werd dich begleiten. Wann ech duerch Esch ginn, mierken ech, dass ab enger gewëssener Zäit elo d'Leit verstanen hunn, dass se sollen doheem bleiwen, dass se wierklech solle sech confinéieren an eben net a Gruppe ronderëm goen. Ech mengen, et huet elo lues a lues jiddereen bekäppt, ëm wat et geet, dass ee wierklech doheem soll bleiwen. Virun allem déi eeler Leit sollen doheem bleiwen, well déi natierlech nach méi der Gefor ausgesat sinn. Déi sollen net méi an grouss Supermarchéë goen. Si kënnen op den Escher Moart kommen, deen nach bis elo ëmmer op ass, hir Distanzen halen an esou wéineg sozial Kontakter pfleegen, wéi et nëmmen néideg ass. Alleguerten d'Servicer lafen op Spuerflam, mee all d'Servicer sinn nach ëmmer do. Och dobausse gëtt nach gebotzt an och propper gemeet. Natierlech och den Etat civil an d'Biergeramt funktionéieren, dat awer just op Rendez-vous. Fir d'Commercë hu mer virun allem mol d'Loyeren ausgesat, wou Leit bei eis Lokal lounen, an dat während der Zäit vun der Kris. Dann natierlech och déi Commercen, déi Livraisone maachen, dass déi eng extra Geneemegung kréie fir an der Uelzechtstrooss op an ofzelueden, fir dass dat méi einfach fir si geet. Dann hu mer natierlech och d'Commercen ugeschriwwe gehat, fir eng Lëscht kënnen opzestelle vu Restauranten a vu Commercen, déi eben Iesswueren an och aner Wueren nach ausliwweren. Jo, also dat ass natierlech eng Herkulesaarbecht, wat déi Leit am CHEM alleguerte leeschten. Déi kréien natierlech alleguerten d'Patienten eran, déi Covid-positiv sinn. Déi mussen natierlech dann deementsprechend versuergt ginn, traitéiert ginn, wat net einfach ass. Am ganze CHEM ginn och Ëmbauaarbechte gemeet, fir kënnen nach weider Better ze garantéieren, fir eben d'Patiente kënnen alle opzehuelen. Natierlech lafen d'Urgencen weider, wann ee sech wierklech extrem vill wéi deet oder eng Krankheet huet, déi elo näischt mat Coronavirus ze dinn huet, muss deen natierlech och am CHEM natierlech weider gehollef kréien. Fixerstuff an awer och Abri Sud. Och un déi Leit hu mer geduet hei zu Esch. Virun allem am Abri Sud kënnen d'Leit all Dag vu méindes bis freides zwëschen 10 an 12 dusche goen, wou se och Material zur Verfügung gestallt kréien. Da kënnen se och an der Pasteurstrooss hei zu Esch bei de Sigel, bei de For You goen, fir hir Wäsch kënne gemaach ze kréien. Also och déi Leit sinn net vergiess ginn an och mat deene Leit si mer a Kontakt iwwert eis Streetworker an iwwert eis Leit aus dem Abri Sud. Jo, den Homeschooling ass natierlech net einfach, weder fir d'Kanner nach fir d'Elteren. Do denkt mer natierlech och un déi Kanner, déi eventuell vun doheem aus net esou kënnen ënnerstëtzt ginn. Mee et ass wierklech vill Aarbecht. Och fir d'Kanner ass et keng einfach Zäit, weder mat den Hausaufgaben nach doheem bleiwen, kee Sport kënnen ze maachen, keng Musek kënnen ze maachen, net bei hir Kollegen ze kommen. Also och fir si ass et keng einfach Zäit. Léif Escherinnen an Escher, et ass fir keen eng einfach Zäit, mee mir mussen elo zesummenhalen, mir musse wierklech doheem bleiwen, esou wäit et geet. Mir sollen all sozial Kontakter evitéieren, fir dass een deen aneren net kann infizéieren oder ustiechen. Mir sollen déi Leit, déi un de Patiente schaffen, wéi déi aus dem CHEM, wéi d'Police, alleguerten déi solle mer ënnerstëtzen, zesummenhalen an déi esou schwéier Zäit zesummen iwwerstoen.